Vocabulari de festa major. El pregó. El pregoner. La pregonera. El cartell. El programa. La plaça. La cercavila. Música i espectacles. La banda. El tambor. El timbal. La gralla. El flabiol. El sac de gemecs. El concert. El ball. L'orquestra. Les havaneres. Figures tradicionals. El gegant. La geganta. El capgròs. El drac. La víbria. L'àliga. El bestiari. Tradicions. Els castellers. El castell. La sardana. El ball de bastons. El ball de gitanes. Els focs artificials. El piromusical. El correbous. La cursa de sacs. La batucada. El correfoc. El diable. El petard. La bengala. Els trabucaires. La tronada. El repic de campanes. El fanalet. La fira. El mercat medieval. Menjar i beguda. La botifarrada popular. La rossada. Les sardines a la brasa. El pa amb tomàquet. La coca de recapte. La coca de sucre.
El cava. El rom cremat. Bona festa major.